Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Тӑвай районӗнче те пулчӗ. Унти социаллӑ экономика кӑтартӑвӗсемпе эпир те паллашрӑмӑр. Тӑвай шкулӗ аякранах куҫа илӗртет. Йӗри-тавра ӳсекен тӗрлӗ тӗслӗ кӗлчечек, шӑрӑх кунра хӑй патне илӗртекен шыв сикки чуна тыткӑнлать. Раҫҫейри чи лайӑх 200 ял шкулӗн йышне кӗнӗ ҫурта кӗрес килсе тӑрать. 2005 ҫулта хута янӑ шкулта 600 ытла ача пӗлӳ пухать. Ытларах Тӑвайран ҫӳреҫҫӗ. Ҫывӑхри ултӑ ялтан та ачасене автобуспа турттараҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне кунта тӗплӗн хатӗрленнӗ. Коридорсемпе пӳлӗмсенче сӑрланӑ, шуратнӑ, тасатнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫак ҫу эпир ӗнтӗ уже хатӗрленсе ҫитертӗмӗр. 25 июльте пирӗн комисси шкула тӗрӗслесе карӗ. Питӗ аван тесе ырларӗҫ. Коллектив ырми-канми тӑрӑшрӗ. Ачасемпе пӗрле, ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле, пӗтӗм ӗҫлекенсемпе, вӗрентекенсемпе пӗрле шкула ялан ҫавӑн пек илемлӗ те таса тытса тӑрасассишӗн питӗ тӑрӑшатпӑр. Пӗрремӗш сентябрь валли пурте хатӗр. Ачасем кӗтетпӗр, ачасене юрататпӑр, ачасемшӗн тунсӑхлатпӑр. Пӗрремӗш сентябрьте парта хушшине ларма кабинетсем пирӗн пурте хатӗр. Республика Пуҫлӑхӗ ку ӗҫсемпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Унсӑр пуҫне 300 вырӑнлӑ ҫӗнӗ вӗренӳ корпусне хӑпартассин ӗҫ планӗпе те паллашрӗ. Авӑн уйӑхӗнче пӗрремӗш класа каякансен виҫӗ класс пулмалла. Вӗренекенсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫавна май ҫитес ҫул кунта шкула пысӑклатас ӗҫсем пуҫланмалла. Паян проект хатӗрлессипе тимлеҫҫӗ. Шкулта район кӑтартӑвне те сӳтсе яврӗҫ. Тӑвайсем ҫӗр ӗҫӗпе тата выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе лайӑх тӑрӑшаҫҫӗ. Чӗрӗ виҫепе аш-какай туса илесси 71% ытла ӳснӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх йышне хӑпартса 5559 пуҫа ҫитернӗ. Сӗт сӑвассин кӑтартӑвӗ те 3% ытла ҫӳлелле хӑпарнӑ. Районта укҫа-тенкӗ хывмалли пилӗк проекта пурнӑҫа кӗртессипе тимлеҫҫӗ. Чутей, Кубинский, Хӗрлӗ Чӑваш Ен, Акконд-сӗт, Илларионов фермер хуҫалӑхӗсенче юсав ирттерме 108 миллион ытла укҫа уйӑрнӑ. Ҫакӑ выльӑх-чӗрлӗх хисепне тата та ӳстерме май парать. Фермӑсемпе витесене ҫӗнетни 24 ҫынна ӗҫ вырӑнӗллӗ те тӑвать. Халӑх пуҫарӑвӗн программипе килӗшӳллӗн хальлӗхе икӗ ӗҫ туса ирттернӗ. Тӑрмӑш тата Лачкасси ҫӑвисен картине тытма, Тӑвайри хоккейла вылямалли лапама ҫӗнетме 2 миллион тенкӗ нухрат кайнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата ултӑ ӗҫ тума палӑртнӑ. Ун валли республика хыснинчен 8 миллион тенке яхӑн кӗмӗл уйӑрнӑ. Ӗҫне кура кӗмӗлӗ тӑвайсен вӑтам ӗҫ укҫи те хӑпарнӑ. Ҫур ҫулхи кӑҫалхи кӑтартӑвӗсем кӑтартӑвӗсен ӳсӗмсем пур. Пӗрремӗшӗнче вӑл ҫын ӗҫлесе ӗҫ укҫи илесшӗн яланах. Процентне илетпӗр пулсассӑн 16%. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн ытларах хутшӑннӑ ҫынсем, кам экономикӑра ӗҫлет, кам бюджет сферинче ӗҫлет, пуриннен те ун чухлӗ мар, а хӑш-пӗр отрасльсемпе илсессӗн, чӑнахах та ӗҫ укҫи ӳснӗ, вӑл пире савӑнтарать. Ҫул-йӗр юсассипе те кал-кал ӗҫлеҫҫӗ районта. Ӑна валли 60 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Сывлӑх сыхлавне те мала кӑлараҫҫӗ тӑвайсем. Юлашки пилӗк ҫулта ҫичӗ фельдшерпа акушер ҫурчӗ хута янӑ. Кӑҫал Йӑнтӑрчӑра ҫӗнӗ сывату ҫурчӗ ӗҫлеме пуҫламалла. Ялти тухтӑр программӑпа вунӑ врач районти халӑх сывлӑхне пӑхса тӑрать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.